pesawat tentera udara di Raja Malaysia TUDM yang diterbangkan ke Pangkalan Udara Al-Mazhar Mesir untuk membawa rakyat Palestin yang cedera ke Malaysia tiba di Pangkalan Udara Tentera Udara di Raja Malaysia TUDM Subang pada 16 Ogos. Pesawat Ini salah satu bukti sejarah dalam dunia Islam. Sekelas negara Malaysia itu satu-satunya dan pertama kali negara di dunia ini yang berani mengambil sebuah bantuan, mengambil sebuah tindakan yang sangat luar biasa. Sangat berani Malaysia ini ya, berani membawa rakyat Malaysia yang sedang mengalami sebuah musibah itu dijemput dengan menggunakan pesawat langsung ke negara Palestina, teman-teman. Apa tidak takut diserang oleh musuh-musuh Palestina seperti Zionis dan Israel itu, teman-teman. Sedangkan banyak negara besar tidak mampu memberikan sebuah bantuan macam negara Malaysia ini. Luar biasa ya kebenaran Malaysia ya, teman-teman. Malaysia diancam gara-gara bela Palestina. Perdana Menteri Malaysia, Anwar Ibrahim, yang mendadak mendapatkan ancaman dari kelompok-kelompok barat setelah dengan tegas mendukung Palestina. Tak heran, pengamanan untuk Perdana Menteri baru Malaysia ini dikabarkan meningkat signifikan. Situasi memang tampak menegangkan. Menegangkan jangan sampai Malaysia diserang Amerika gara-gara bela Israel. Tak ada negara, ini negara pertama di Asia lakukan. Sudah tahu sebab apa? Sebab apa kita jadi negara pertama di Asia lakukan? Kerana barisan jemaah menteri, kerajaan-kerajaan negeri sepakat dalam kerajaan perpaduan madani ini untuk sama-sama menjalankan tanggungjawab bersama. Dan kedua, kerana kita tahu ini juga kehendak rakyat dan sokongan rakyat. Sebab itu dibawa mereka kemari. Kena runding dengan kerajaan Mesir. Syaratnya mesti bawa pesawat tentera udara dan ada kelengkapan. Risikonya ada, jadi yang datang itu dia tahu risiko dia. Mungkin ditembak oleh peluru berpandu Israel. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gimana kabar teman-teman dimanapun kalian berada? Saya harap kalian dalam keadaan sehat walafiat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Oke teman-teman, seperti biasa sebelum kita nak coba berfungsi pada kesempatan kali ini, jangan lupa untuk menekan tombol subscribe, like dan share bagi teman-teman yang baru mampir di channel ini. Pada kesempatan kali ini ada sebuah berita yang sangat menarik, mengejutkan dunia teman-teman. Sampai-sampai Malaysia itu dikecam, diancam oleh negara Amerika dan Eropa karena Malaysia telah berani memberikan bantuan yang sangat luar biasa kepada Palestina dan membawa rakyat Palestina kepada negara Malaysia untuk memberikan sebuah bantuan yang sangat luar biasa. Ini mendapat ancaman yang luar biasa daripada Amerika dan Eropa, teman-teman. Nah, seperti apa videonya? Biar kita tak lama-lama, jom tengok videonya. Ini PM yang paling berani dalam sejarah Malaysia. Tak lain tak bukan PMX kita, Datuk Seri Anwar Ibrahim. Cuba anda dengarkan ini. Saya mau Malaysia ini gagah, ekonomi yang maju, hebat, politik yang stabil, rakyat bersatu padu, maju dalam teknologi. Saya bertanggungjawab bersama-sama saudara bangkit membela dan memperjuangkan perjuangan rakyat Palestin. Kita akan bantu yang sakit, sama ada dirawat di sana atau dibawa kemari untuk diberi rawatan. Kita akan teruskan tanpa tolak ansur, saudara. Kerajaan akan peruntukkan dana. Dan pada hari ini, pihak TUDM telah berjaya membawa pulang 60 orang warga Palestin yang tercedera untuk dirawat di Malaysia. Terima kasih kepada PMX dan pihak ATM yang telah bertungkus lumus menjayakan misi buat saudara seagama kita. Apa komen anda? Cuba anda komen di ruangan komen. Dua pesawat tentera udara di Raja Malaysia TUDM yang diterbangkan ke Pangkalan Udara Al-Mazhar Mesir untuk membawa rakyat Palestin yang cedera ke Malaysia tiba di Pangkalan Udara Tentera Udara di Raja Malaysia TUDM Subang pada 16 Ogos. Ini salah satu bukti sejarah dalam dunia Islam, teman-teman. Sekelas negara Malaysia itu satu-satunya dan pertama kali negara di dunia ini yang berani mengambil sebuah bantuan, mengambil sebuah tindakan yang sangat luar biasa. Sangat berani Malaysia ini ya, berani membawa
rakyat Malaysia yang sedang mengalami sebuah musibah itu dijemput dengan menggunakan pesawat langsung ke negara Palestina, teman-teman? Apa tidak takut diserang oleh musuh-musuh Palestina seperti Zionis dan Israel itu, teman-teman? Sedangkan banyak negara besar tidak mampu memberikan sebuah bantuan macam negara Malaysia ini. Luar biasa ya kebenaran Malaysia, teman-teman. Pengangkut Airbus A400M itu mendarat kira-kira 2 petang dan 2.15 petang. Menteri Pertahanan Datuk Seri Muhammad Khalid Nordin turut menyambut ketibaan rakyat Palestin. Muhammad Khalid berkata semua rakyat Palestin yang dibawa ke Malaysia seramai 127 orang terdiri daripada 41 pesakit rakyat Palestin dan diiringi oleh 86 waris. Semua rakyat Palestin itu menerima rawatan awal di Hospital Medan di pengkalan berkenaan. Tinjauan mendapati rata-rata rakyat Palestin dilihat ceria sejurus tiba dan menerima rawatan di Hospital Medan. Pada 4 Ogos lalu, Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim menyatakan hasrat untuk membawa rakyat Palestin yang cedera ke Malaysia bagi menerima rawatan. Negara Malaysia pertama Asia yang bertawar sakit dan miskin dan memberi rawatan kepada mereka. Masya Allah ya, biasa betul. اللهم حرر المسجد الأقصى من اليهود الغاصبين، اللهم حرر المسجد الأقصى من اليهود الغاصبين والصهاينة الغادرين المحتلين. اللهم إنهم آذوا عبادك المؤمنين، اللهم إنهم آذوا عبادك المؤمنين واعتدوا على المصلين. اللهم زلزلهم ودمرهم، اللهم زلزلهم ودمرهم. اللهم لا ترفع لهم راية، اللهم لا ترفع لهم في الأقصى راية، اللهم لا ترفع لهم في القدس راية، اللهم لا ترفع لهم في فلسطين راية، اللهم لا ترفع لهم راية ولا تحقق لهم غاية. Where are you from? I'm from Palestine. Palestine. Warga Palestina sudah sampai di Malaysia ya. Sangat bahagia ya, Masya Allah. Dua pesawat tentera udara Diraja Malaysia TUDM yang diterbangkan ke Pangkalan Udara Al-Mazar Mesir untuk membawa rakyat Palestin yang cedera ke Malaysia tiba di Pangkalan Udara TUDM Subang. Pesawat pengangkut Airbus A400M yang membawa 41 rakyat Palestin yang cedera itu mendarat kira-kira jam 2 dan 2.15 minit petang. Atas beri kemanusiaan wajar untuk kita bawa bersama. Dan ianya melibatkan sebanyak 86 orang waris. So total yang kita bawa masuk hari ini adalah seramai 127 orang. Kita menggunakan dua pesawat iaitu Airbus A400M milik Tentera Udara Diraja Malaysia yang telah terbang 2 hari yang lepas. Masa perjalanan 13 jam, satu transit iaitu di Karachi. Kita telah berangka ni buat sekian masa, tetapi kita perlu mendapat kelulusan daripada Mesir terutamanya. Dan kita telah melihat pelbagai alternatif dalam soal ni. 6 negara yang telah pun menyatakan hasrat membawa pesakit ke negara masing-masing. Kita merupakan negara yang kelima yang dapat bawa masuk, dan syukur alhamdulillah misi ini berjalan dengan baik. Malaysia diancam gara-gara bela Palestina. Perdana Menteri Malaysia, Anwar Ibrahim, yang mendadak mendapatkan ancaman dari kelompok-kelompok Barat setelah dengan tegas mendukung Palestina. Tak heran, pengamanan untuk Perdana Menteri baru Malaysia ini dikabarkan meningkat signifikan. Situasi memang tampak menegangkan.
menegangkan jangan sampai Malaysia diserang Amerika gara-gara bela Israel. Ya begitulah, walaupun hubungan dengan Amerika baik, namun Amerika lebih cinta dengan Israel ketimbang Malaysia. Dari berbagai sumber berita, ancaman ini diungkapkan langsung oleh PM Anwar Ibrahim. Dia mengatakan telah mendapat ancaman dari Parlemen Eropa karena mendukung Palestina ketika terjadi pertempuran antara Hamas dan Israel. Selain itu, beliau juga mendapatkan ancaman setelah berbicara tentang hak-hak rakyat Palestina di Timur Tengah. Hal ini terjadi saat beliau berpidato di acara Malaysia Berdiri Bersama Palestina di Bukit Jalil pada Selasa, 24 Oktober 2023, dan ketika beliau menghadiri karnaval di Universitas Multimedia pada Rabu, 25 Oktober 2023. Beliau menyatakan telah menerima beberapa ancaman dari negara-negara Barat terkait sikap dan komitmen Malaysia dalam mendukung hak-hak rakyat Palestina dan kritik yang diajukan terhadap pemerintah Zionis Israel. Saya telah menerima banyak ancaman, dan saya katakan kepada mereka bahwa mereka telah memilih orang yang salah, ujar PM Malaysia tersebut. Namun, sayangnya, beliau tidak menjelaskan negara mana saja yang memberikan ancaman tersebut. Namun mimin tebak, Amerika, Uni Eropa, ya negara-negara itulah yang bikin onar dunia. Terkait dengan situasi ini, kepolisian dan militer Malaysia kini memperketat keamanan PM Anwar Ibrahim. Hal ini dikonfirmasi oleh Inspektur Jenderal Polisi Malaysia, Tan Sri Razaruddin Hussain, pada Kamis, 26 Oktober 2023. Beliau mengatakan, kami tidak akan berkompromi dalam hal keamanan Anwar. Keamanan Perdana Menteri adalah prioritas kami. Meskipun berada dalam ancaman, PM Anwar Ibrahim menegaskan bahwa beliau tidak takut. Ini bukanlah masalah besar. Kita tidak boleh goyah. Ada tugas yang harus kita selesaikan, dan insya Allah, kami akan melanjutkannya. Tak ada negara, ini negara pertama di Asia lakukan. Sudah tahu sebab apa? Sebab apa kita jadi negara pertama di Asia lakukan? Kerana barisan jemaah menteri, kerajaan-kerajaan negeri sepakat dalam kerajaan perpaduan madani ini untuk sama-sama menjalankan tanggungjawab bersama. Dan kedua, kerana kita tahu ini juga kehendak rakyat dan sokongan rakyat. Sebab itu dibawa mereka kemari. Dan tentunya ada yang tanya, oh, mengapa hantar pesawat TUDM? Patut naik commercial flight. Ya, kita ambil di sempadan. Kena runding dengan kerajaan Mesir. Syaratnya mesti bawa pesawat tentera udara dan ada kelengkapan. Risikonya ada, jadi yang datang itu dia tahu risiko dia. Mungkin ditembak oleh peluru berpandu Israel. Jadi orang-orang yang di dalam pesawat itu, ibu yang mengiring anaknya tahu risiko dia. Dan ini hanya boleh dilakukan dalam pesawat tentera udara. Kita tidak boleh naik commercial flight. Kemudian kedua, rundingan. Saya sendiri terpaksa telefon Presiden Mesir Abdul Fattah Sisi minta kerjasama, kerana tak mungkin kita bawa kalau tidak ada kerjasama daripada kerajaan Mesir. Ini baiknya kerana kita ada hubungan baik dengan Qatar, Mesir, Arab Saudi, UAE, Iran. Kita ada hubungan baik dengan negara jiran itu yang memboleh kita. Kemudian semalam kita bawa 2 pesawat TUDM, bawa anak-anak yang cedera parah kerana kezaliman Israel Zionis, menembak, bom, hancurkan rumah, bunuh bayi, wanita mati. Bahkan baru ini lelaki yang dipenjara, diperkosa oleh beberapa orang dengan zalim, kemudian kita bawa balik, itu pun dicerca. Ada orang kata Anwar tak payah jadi Perdana Menteri Malaysia, pergi jadi Perdana Menteri Palestin dan nak tolong sangat. Apa punya sikap manusia jenis apa ini? Orang mati, terkorban, diseksa, duduknya jauh,
Yang lain datang ramai. Dari Rohingya ratus ribu. Bukan kita usir begitu saja. Dan banyak negara lain, jiran yang datang minta pertolongan. Dulu, larian Aceh tak kalah dulu. Ada pergaduhan. Maka ada juga kita simpan di sini untuk beri perlindungan sehingga keadaan. Yes, they came through our neighboring brotherly country Egypt, and Egypt hosts so many of our injured Palestinians. But for Malaysia as a first Asian country, the Malaysian ongoing support to our Palestinian people never been questionable. Malaysian always shown their support and solidarity to our cause, locally, regionally, and internationally. On behalf of the Palestinian government, on behalf of the Palestinian people in Gaza, in the West Bank, in Al-Quds, in the diaspora, we grateful for Malaysia, and we highly appreciate the support, and we pray for Almighty Allah subhanahu wa ta'ala to keep Malaysia safe and united, to keep Malaysia secure, and we look for the day when we all welcome you and host you in Al-Aqsa, inshallah. Thank you very much, Malaysia. Menteri Luar. Don't ever threaten Malaysians. We have our right to express ourselves. Saya tahu setengah-setengah pihak kurang sabar. Dia guna isu ini menyerang sana menyerang sini. Saya nak nasihat. Keputusan kita buat secara bersama dengan negara-negara Islam, terutama yang sekitar Palestin. Jangan guna isu ini untuk memecah belahkan kita. Belajar dari pengalaman. Masa untuk kita di sini perkuatkan perpaduan kita, pertahankan kebebasan kita, dan angkat martabat negara kita. Dan kita harus sampaikan kepada kawan-kawan kita, baik orang Islam atau orang Cina atau India, Sabah atau Sarawak, isu ini isu bersama. Sampai ke mana mereka. Mengapa kita suarakan dengan begitu lantang? Kerana orang mati dibunuh, anak-anak kecil dibunuh, wanita dibunuh, rumah dipedil, dimusnahkan, rumah sakit dirobohkan. Mana mungkin kita bicara dengan aman dan tenang? Jadi sebab itu saya tekankan semula, perlu kita cari kaedah. Dan saya telah mulakan suatu hal yang baru dalam sejarah dengan sokongan kawan-kawan kita dalam Jemaah Menteri. Saya dikritik sekarang, mula diserang oleh beberapa kalangan Eropah, Amerika Syarikat, dan tentunya Israel. Dan kita harus waspada. Saya beritahu, selagi saya diberi mandat oleh rakyat, saya tidak terima ugutan itu. Kita lawan tetap. Saya beritahu, don't ever think of threatening us. Malaysia is a fiercely independent country. We decide what is right. We understand the meaning of freedom. We are with the Palestinian people in their struggle. Yesterday, today, and tomorrow, inshallah. Malaysians was there from the days of Yasser Arafat, struggling for independent Palestine, until today, and we will continue without fear. Don't ever threaten Malaysians. We have our right to express ourselves. Sangat berapi-api sekali ya Perdana Menteri ini membela Palestina, menyokong Palestina. Wow, ini merupakan sebuah sejarah dalam dunia teman-teman. Karena satu-satunya negara di dunia, mungkin kalau di Asia,
pertama kalinya negara Malaysia yang berani mengambil tindakan macam ini kepada rakyat Palestina, teman-teman. Artinya kenapa ini seberani itu ya, teman? Padahal negara-negara lain tidak mampu melakukan hal itu, Malaysia masih memiliki tekad yang kuat, tekad yang tinggi. Itulah sebab sokongan daripada rakyat Malaysia yang luar biasa, ditambah dengan kerajaan dan Perdana Menteri Malaysia. Semoga Malaysia kedepannya terus tegak membela kemerdekaan terhadap negara Palestina. Siapa tahu Palestina itu memang benar-benar akan dibebaskan dari negara timur, yaitu bangsa Melayu, bangsa Nusantara. Nah, itu khususnya Malaysia. Amin ya rabbal alamin. Oke teman-teman, semoga video bisa bermanfaat untuk kita semua. Sampai jumpa di video berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.